Et c'est pour ce nom saint qu'on est là aujourd'hui. Nie jesteśmy, kochani, tu dla siebie, On n'est pas là pour nous, ale dla świętego Boga. mais pour le Saint Dieu. On nas wszystkich łączy w jedno ciało. Il nous a tous unis en un seul corps. Jemu niech będzie chwała. Et qu'à lui soit la gloire, Wszelka chwała. toute gloire. Kochani, dzisiaj, tak jak już każdy wie, Aujourd'hui, comme chacun de vous le sait, mamy wyjątkowy dzień. on a un jour spécial. Są z nami bracia i siostry z Holandii. On a des frères et des sœurs de Hollande. I z tego miejsca, kochani, chciałbym was bardzo, bardzo serdecznie przywitać. Et de ce lieu, j'aimerais vous saluer très sincèrement. Zanim nasz brat Adrian podzieli się słowem, Avant que notre frère Adrien va partager la parole, chcę wam powiedzieć, że naprawdę bardzo się cieszymy, że z nami tutaj dzisiaj jesteście. j'aimerais vous dire qu'on est vraiment très heureux que vous êtes là avec nous. Można powiedzieć, że tutaj na tej ziemi On pourrait dire que sur cette terre, jesteśmy takimi bliskimi sąsiadami, prawda? on est comme des voisins très proches. Belgia, Holandia. La Belgique, l'Hollande, I dzieli nas tylko taka linia graniczna. et il y a juste une frontière qui nous sépare. Ale najwspanialsze jest to, Mais le plus merveilleux, c'est że w Królestwie Bożym que dans le royaume de Dieu, możemy powiedzieć, że nie ma żadnych granic. on peut dire qu'il n'y a aucune Amen. frontière. Amen. Amen. Ponieważ wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w Jezusie Chrystusie. Parce qu'on est tous des frères et des sœurs en Jésus-Christ. Kochani, nie będę przedłużał. Je ne vais pas m'attarder plus longtemps. Bracie Adrianie, oddaję mikrofon. Je te donne le micro, Adrien. Niech Duch Święty Cię prowadzi. Que le Saint-Esprit te guide. A nas, kochani, proszę wszystkich o uważne słuchanie. Chwała Bogu. Gloire à Dieu. Żeby wyrazić to, co czuję, co my czujemy, Pour exprimer ce que je ressens ou ce que nous ressentons, zacznę od psalmu 122, wiersz 1. je vais commencer par le psaume 122, verset 1. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, do domu Pana pójdziemy. Quelle joie quand on m'a dit allons à la maison du Seigneur. Dziękuję również, że zrobiliście miejsce w waszych sercach dla nas. Je vous remercie aussi que vous avez fait une place dans vos cœurs pour nous. Zdaje się, że Paweł, apostoł, pisał do Koryntu, On sait aussi que Paul, qui a écrit pour Corinthe, żeby zrobili miejsce w sercach, bo idzie, bo nadchodzą bracia. il a dit que de faire une place dans son cœur parce qu'il arrivait. I dziękuję z tego miejsca w imieniu nas wszystkich, Et je vous remercie de cette place au nom de nous tous, waszych współbraci i sióstr z Holandii, de nos confrères en Hollande, że ów miejsce w waszych sercach znaleźliśmy. qu'on a pu trouver de la place dans vos cœurs. Kochamy was On vous aime i błogosławimy et on vous bénit. w imieniu naszego Ojca Au nom, Jezusa Chrystusa. au nom de notre Père Jésus-Christ. Przywożę również pozdrowienia Je vous amène aussi des salutations z naszego bratniego zboru w Wuppertal, Niemcy. qui est en Allemagne. PSH Wuppertal, polska społeczność. Też mamy tam rodzinę i błogosławią wam i pozdrawiamy was w ich imieniu. On a un sous-groupe qui est en Allemagne justement et qui vous apporte leurs salutations. Jest to dla mnie moment też historyczny i wielka radość wypełnia moje serce, że mam przywilej być wśród was. C'est aussi un moment historique pour moi et c'est un grand privilège que je peux être là. I tym bardziej, że mam przywilej usłużyć Bożym Słowem. Et c'est un privilège aussi que je peux partager la parole de Dieu. Gdy szukałem kazania mego mistrza na ten wieczór, Quand je cherchais la prédication pour ce soir, w moim sercu rodziło się pragnienie, by wywyższyć Boga dans mon cœur, il y a eu l'envie de élever notre Seigneur za jedność, jaką stworzył w Chrystusie Jezusie. pour l'unité qu'il a fait dans Jésus-Christ. I w tym temacie chciałbym się poruszyć. Et c'est dans ce thème que j'aimerais partager aujourd'hui. Jest to niezmiernie ważny temat, C'est un thème qui est très important, który
Gdy wszystko jest w porządku, wielbi Boga i oddaje cześć całemu niebu. Quand tout va bien, ça rend gloire à Dieu et ça met l'adoration dans les cieux. I z tego powodu też Et par ça, szatan nienawidzi tej wielkiej prawdy. Satan déteste aussi cette vérité. Ale prawdą jest to, Mais la vérité est że jak coś jest z Boga, que quand quelque chose vient de Dieu, to będzie trwało wiecznie. que ça va durer pour l'éternité. Bo szatan nie przemoże Car Satan ne viendra pas królestwa naszego Stwórcy. détruire le royaume de notre Dieu. W domu Bożym panują pewne zasady. Dans le royaume de Dieu, il y a certaines règles. I dekret króla brzmi, Et le décret du roi Łukasza 1,52. dit dans Luc 51, Bogaczy odprawię z niczym, a spragnionych nasycę dobrami. dans Luc 1,52, A spragnionych nasycę dobrami. il renverse les rois de leur siège et il relève les petits. Zatem trzeba poddawać się próbie, Il faut donner czy trwamy w wierze i w zdrowym duchu, gdy zgromadzamy się w to czy inne miejsce, quand on est dans un lieu où on doit être dans le même esprit, by Bóg na podstawie swego dekretu pour que Dieu, par rapport à son décret, mógł obdarzyć swój lud dobrami. il peut donner le bon pour ces gens. Ja przyszedłem spragniony Boga, Moi, je suis venu envieux de Dieu bo mi nigdy mało. parce qu'il est jamais trop peu. Nie jestem bogaty w tym sensie Je suis pas riche dans ce sens, samowystarczalny. dans la satisfaction. Coś w rodzaju przyjąłem zbawienie, nawróciłem się, narodziłem na nowo i już mogę na tym stadium pozostać. Je reste pas sur le stade où j'ai été né à nouveau. Nasz duchowy stosunek Notre façon d'être spirituellement winien być zawsze stanu spragniony. Nasz duchowy, il doit toujours être dans un état de désir. wtedy Chrystus jako głowa Kościoła i żywiciel swego ciała À ce moment-là, Jésus-Christ, en tant que tête de son corps, obiecał, że nasyci nas dobrami, il a promis qu'il va nous donner du bon. bo On jest krzewem winnym. Il est la plante A my winoroślą. et nous, on est le fruit. I naturą naszą jest to, by czerpać życie tylko z Chrystusa. Et notre nature, c'est de prendre la vie seulement de Jésus. I ta radość zawsze jest uzależniona od Niego, od Mistrza, od Króla. Et ça ne vient que seulement de lui, de notre roi. Dlatego w tym miejscu lub w każdym innym, gdzie przychodzimy w Boże oblicze, Et que ce soit dans ce lieu ou dans un autre lieu, dès qu'on arrive devant le trône de Dieu, jeśli jestem spragniony mojego Boga, quand j'ai le désir de mon Dieu, że mam pragnienia, problemy, pewne sprawy i przychodzę z nimi do Niego, j'ai le désir, j'ai des problèmes et je viens avec ça vers lui, to On obiecuje, że nasyci mnie dobrami. alors lui il promet de me donner du bon. Ale jeżeli jestem człowiekiem, który myśli sobie, że wszystko już ma, tak jak ten zbór Et je suis une personne qui pense qu'il a déjà tout, w Laodycei, comme cette église qu'il a mis en Ésaïe. to Bóg powie, nic dla ciebie nie mam Alors Dieu va dire, je n'ai rien pour toi. i odprawię cię z niczym. Et je vais te faire repartir sans rien. Dlatego tak ważnym jest to, byśmy przychodzili głodni. Et c'est très important de venir justement avec la faim Głodni naszego Boga de notre Dieu. i trwali w krzewie winnym. Et d'être persévérant dans cette plante. I uzależniali się od szczęścia tylko w Chrystusie. Et de prendre juste notre bonheur en Jésus-Christ. Oczywiście wszelkie inne rzeczy, rodzina, to co Bóg daje też jest z Niego, ale wpierw On. Il y a aussi d'autres choses qui viennent de Dieu, mais comme la famille, mais on doit justement le mettre en première place. Jesteśmy głodni Boga, Est-ce qu'on a faim de Dieu? to czerpmy z naszego Mistrza. Alors puisons de lui. Więc modlimy się, Panie Jezu, posil swój lud. Alors on prie, Seigneur, renforce ton peuple.
udziel siły, mądrości, donne la force, l'intelligence, miłości, poznania Twojej woli. de l'amour et la connaissance. Amen. Amen. Dziękuję też za podanie nam prawicy na znak jedności w duchu. On te remercie aussi pour ta main droite que tu as donnée. Dziękuję za kredyt zaufania, Je te remercie bracie Łukaszu, pour la confiance que tu nous donnes, frère Lucas, duszpasterzu tej trzutki. le w Belgii. pasteur que tu es de cette église. Jest to wielki przywilej, radość i postaram się z całych sił nie zawieść. C'est un privilège et je vais essayer de ne pas vous décevoir. Naszym głównym wersetem będzie Ewangelia Jana, 17 rozdział. Notre verset principal va être l'évangile de Jean. Jest to modlitwa Werset naszego 17. arcykapłana. C'est la prière de Jésus. Jana, 17 rozdział. Donc c'est Jean 17. Chrystus, jak jeszcze był na ziemi jako Bóg i człowiek, Jésus-Christ, quand il est venu sur terre et qu'il était encore un homme, chwilę przed śmiercią avant de mourir, modli się Il do Ojca i prosi o to, byśmy byli wszyscy jedno. il a prié à son Père et il a demandé qu'on puisse être tous en un. Będę czytać od wiersza 21, Je vais jak lire à się nie partir mylę. du verset 21. Aby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni w nas jedno byli. Aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. A ja dałem im chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno, jak my jedno jesteśmy. Ja w nich, a Ty we mnie. Aby byli doskonali w jedności, żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że ich umiłowałeś, jak i mnie umiłowałeś. Que tous soient un, Père, tu vis en moi et je vis en toi, de la même façon que tous soient un en nous. Ainsi le monde croira que tu m'as envoyé. Et moi je leur ai donné la gloire que tu m'as donnée. Alors ils seront un, comme nous sommes un. Moi en eux et toi en moi. Ainsi ils seront parfaitement un. Alors le monde saura que tu m'as envoyé et que tu les aimes comme tu m'aimes. To jest jedno wielkie poselstwo, które Bóg dał Kościołowi, by je pielęgnował, dbał. C'est une grande indication que Dieu a donnée pour que l'Église puisse faire attention à celle-ci. Bo wtedy czytamy, że świat uwierzy, Parce que ici, on peut lire que à ce moment-là, le monde croira że Bóg posłał Jezusa. que Dieu a envoyé Jésus. Jezus wstąpił do nieba, Jésus est parti au ciel, po prawicy zasiadł il s'est assis à la droite i posyła nas. et il nous envoie nous. I w 2 Koryntian, 5 rozdział, 20 wiersz, Et en Corinthiens 2:5, mówi nam il nous dit, o kolejnym poselstwie tej samej rangi. il parle de la même chose plus ou moins. Dlatego w miejsce Chrystusa poselstwo sprawujemy, jak gdyby przez nas Bóg upominał. W miejsce Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. 2 Corinthiens 5, 20. Donc c'est 5 Corinthiens 20, 2 Corinthiens 5, 20. C'est donc de la part du Christ que nous prenons la parole. En réalité, par nous, c'est Dieu lui-même qui nous lance un appel. Au nom du Christ, acceptez d'être réconciliés avec Dieu. Żeby jednak te drugie poselstwo wypełniło się, Pour que du coup cette deuxième parole puisse s'accomplir, pierw musimy być tą jednością z Ewangelii Jana, o której czytaliśmy przed chwilą. on doit être dans l'unité avec la première partie qu'on vient de lire en Jean. I gdy osiągniemy ten stan, który Bóg stworzył, Quand on va arriver au stade que Dieu a créé, będziemy zdolni do tego, by poselstwo sprawować z Koryntian 2 rozdziału, on sera capable de Piątego mettre en rozdziału. pratique ce qu'on vient de lire en Corinthiens. by przyprowadzać ludzi do Chrystusa. Pierw sami musimy być jedno w Nim. Pour pouvoir apporter les gens à Jésus, on devrait nous-mêmes d'abord être en unité avec lui. I ufam, że wśród was nie ma problemu z jednością, Et je crois qu'entre vous, il n'y a pas de problème d'unité. ale jak wspomnieliśmy na początku przez brata, który rozpoczynał nabożeństwo, Et on a pu, au début, quand on a commencé le culte, w sposób szczególny Bóg umiłował nas i postawił w
tym miejscu jak Belgia, Holandia, Niemcy, Dieu nous a aimés d'une certaine façon qui nous a déposés dans certains pays, la Belgique, le Hollande. i ciąży na nas potężne, piękne poselstwo, Et on a un appel qui est très grand sur nous. i pragnąłbym, byśmy czuli ten błogosławiony ciężar, tak się wyrażę, tego dzieła, które Bóg czyni w nas i przez nas. Et j'aimerais qu'on puisse comprendre cette bénédiction qu'on a reçue sur nous. Gdy jesteśmy jedno, Quand on est dans l'unité, nie ma między nami podziałów, il n'y a pas entre nous de séparation, sporów, złości, gniewu, il n'y a pas de malaise, de rancune. to tylko wtedy C'est seulement là, Ojciec Bóg notre Dieu, notre patrzy Père, na nas, na Qui- każdego z osobna, regarde chacun de nous, jak na Chrystusa. regarde chacun de nous séparément comme sur Jésus. Bo czytaliśmy, że On ukochał nas tak jak Jezusa. Car on peut lire qu'il nous a aimés comme il a aimé Jésus. I skoro jesteśmy ciałem I comme- naszego Zbawiciela, Et comme on est le corps de notre Créateur, to Ojciec patrzy na nas jak na Chrystusa. donc Dieu nous regarde notre Père nous regarde comme à Christ. I każdy z nas tu zebrani Et chacun de nous ici présents, jesteśmy odpowiedzialni nous sommes responsables przed świętym Bogiem, devant le Dieu saint by tą jedność podtrzymywać, pour que cette unité reste, by miłość obopólna zakrywała nasze wady, niedoskonałości, pour que l'amour puisse cacher nos imperfections. bo tylko wtedy jesteśmy chlubą dla naszego Boga, Parce que c'est seulement à ce moment-là qu'on est bon envers notre Dieu. bo tylko wtedy świat pozna, że my od Niego jesteśmy. C'est à ce moment-là que le monde va voir qu'on appartient à Christ. Po miłości wzajemnej poznają, że my jesteśmy od Króla naszego. C'est par l'amour qu'ils vont connaître qu'on vient de notre Père. Jeśli kochamy Jezusa, Si on aime Jésus, trzymamy się zbawiennych praw Zbawiciela, on se tient aux règles de notre Créateur. głosimy pełną Ewangelię, On évangélise wtedy zachowujemy jedność ducha. et à ce moment-là, on garde la plénitude de notre esprit. Czasem trzeba, by uderzył bas z nieba, Des fois, il faudrait qu'il y ait quelque chose qui nous touche du ciel do zbrodniarzy, kłamców i zwodzicieli. pour les meurtriers et ceux qui mentent. Paweł pisze takie słowa: Paul écrit a jeśli ktoś my, czy choćby anioł z nieba, et si quelqu'un głosił wam innego Jezusa, inną Ewangelię, si quelqu'un, même un ange, niech będzie przeklęty. un ange du ciel qui pourrait nous donner... Et même si quelqu'un, ou bien même un ange du ciel, nous parlerait d'un autre Jésus, ou bien d'un autre évangile, Z alors takimi il nie mamy devrait être jedności. maudit. Z takimi nie mamy jedności. Avec ce genre de personnes, on n'a pas l'unité. Zdrowa idea jedności La meilleure chose de l'unité, to również dojrzałe podejście do wielu spraw nas dotyczących. c'est aussi avoir l'intelligence sur certaines choses. Ważne, by w sprawach fundamentalnych C'est important pour que les fondements, zachowywać jedność, on doit avoir l'unité, niefundamentalnych wolność, pas une liberté, a we wszystkim innym miłość i dobroczynność. et dans tout le reste, on devrait avoir l'amour et la bonté, Takie rzeczy jak ubiór, sposób śpiewania, pomieszczenie, comme s'habiller, le fait de chanter, nazwa kościoła, denominacja. le nom de l'Église, la dénomination. Nie powinno nigdy różnić prawdziwych chrześcijan. Ça ne devrait pas séparer de vrais chrétiens. Zauważmy, że Jan pisze do 7 zborów On peut voir aussi que Jean écrit à 7 églises différentes. i nie nazywa ich baptystami, zielonoświątkowymi, Il ne les appelle pas les baptistes, choć nie ma nic złego w samej nazwie czy denominacji, même s'il n'y a rien de mal dans le nom, jeśli są Chrystusowi. même s'ils sont de Jésus. Ale nie jest to powód, by się różnić. Nigdy to nie powinno dojść do serc normalnego chrześcijanina.
Ce ne devrait pas être une raison de pouvoir séparer des chrétiens. Kocham Lutra, Calvina, Spurgeona, Wesleya, J'aime Calvin, Luther et tout le reste. Spurgeon, Wesley. I choć często mieli inne zdanie na pewne sprawy niefundamentalne, Et même si des fois ils avaient une autre façon de penser sur les choses non fondamentales, wszyscy byli sługami Chrystusa i I- naszymi braćmi. ils étaient tous des serviteurs de Christ et nos frères. Kiedyś Luther nazwał w nerwach Kalwina diabłem i świnią. Un jour, Luther, dans la colère, a appelé Calvin Diabłem i świnią. de diable et de porc. Dość mocne stwierdzenie. C'est quelque chose de fort. On mu odpowiedział: Et il lui a répondu, Luther może mnie wyzywać jak chce, Luther peut m'appeler comme il veut, ale dla mnie będzie wciąż umiłowanym sługą Jezusa. mais pour moi, il sera toujours un homme Choć gdy miał nerwy, wiedział, gdzie Lutra pod piąte żebro uderzyć. aimant de Christ. Et même s'il était énervé, il savait où il pouvait frapper. Przeszkody, tak jak temperament, Les difficultés comme par exemple le caractère też nie powinny nigdy nas w jakiś sposób dzielić. ne devraient pas d'une certaine façon nous séparer. Luther to nędzny mnich, taki ktoś, kto nie był nikim szczególnym, Luther était parmi tant d'autres pas quelqu'un de... ale jego temperament był wykorzystywany przez Boga i stał się wielkim reformatorem. Mais son caractère a été utilisé par Dieu I trzeba sobie cenić każdego sługę Chrystusa. et on devrait apprécier chaque personne qui sert à Dieu. Byłem w miejscu, J'étais dans un lieu gdzie zbór podzielił się z powodu telewizji. où l'église s'est séparée à cause de la télévision. Pewnie ludzie chcieli być bardziej purytańscy od purytan. Il y avait certaines personnes qui voulaient être mieux que les autres. Był to bardzo smutny widok. C'était quelque chose de très dur à voir. Z początku nie wiedziałem, co jest grane. Widziałem samych mężczyzn na nabożeństwie. Au début, je voyais pas ce qui se passait, je voyais que des hommes au culte. To było kilka lat temu, nie będę mówił nazwy tego miejsca, nieistotne, niech Bóg im błogosławi. C'était quelques années auparavant, je vais pas vous parler du nom de cette église, que Dieu les bénisse. Ale myślałem, że są wdowcami. Zapytałem, czy macie żony, Je leur ai demandé s'ils avaient des femmes, bo cały czas są sami jako mężczyźni. parce qu'ils étaient toujours seuls en tant qu'hommes. Mówi, nie, mamy żony, ale są w innym zborze. Oui, on a des femmes, mais elles sont dans une autre église. Zapytałem, czemu tak jest, to takie przykre. Et je leur ai demandé pourquoi c'est ainsi, c'est très triste. No bo tam pastor pozwala telewizję w domu mieć, a my nie. Parce que là-bas, le pasteur autorise la télévision à la maison et ici non. I to się może wydawać komiczne, ale to jest bardzo smutne. C'est quelque chose qui peut paraître drôle, mais en vérité, c'est quelque chose de triste. Gdy ktoś by był niedojrzały duchowo, Si quelqu'un n'est pas assez intelligent spirituellement, przez taką sytuację mógłby być zgorszony. à cause de cette situation, il pourrait être mal. Bo czy to uwielbiło Chrystusa? Parce que est-ce que cette situation a adoré Wiecie, co jest ważne w tym wszystkim? Christ? Est-ce que vous savez ce qui est le plus important dans tout ça? I ci, i tamci używali Biblii, Ceux-là et les autres utilisaient la Bible, ale nie było równowagi. mais il n'y avait pas de juste milieu. Używali jednego wersetu, omijając drugi, Ils utilisaient un verset en passant l'autre, i kładli większą wagę i nacisk na jeden, et ils mettaient un plus grand poids sur un verset pomieszając inny. en évitant les autres. I to już nie była pełna Ewangelia. Et c'était pas un évangile complet. I ten stan radykalności bez Ducha Świętego, bez miłości doprowadza do tego, że stają się karykaturą chrześcijaństwa. Et sans cet amour, on devient une caricature du christianisme. Jedni mówili, że trzeba opierać się Biblią, ale też ma pozór zła, to do tego się nie zbliżaj, tak? Il y en a qui disaient qu'ils devaient s'appuyer sur Dieu, mais que si quelqu'un voyait quelque chose de mal, ça ne comptait pas. To uważali, że telewizja ma pozór zła, to jej nie chcą w domu.
Et ils voyaient que la télévision portait quelque chose de mal, donc ils ne voulaient pas l'avoir à la maison. I czasem tak jest, że ludzie nie są gotowi na to, by to urządzenie w domu mieć. Et des fois, c'est ainsi que les gens ne sont pas prêts d'avoir ce genre de choses à la maison I niech nie mają, jeśli to im pomaga w wzroście duchowym. et qu'ils ne l'ont pas si ça peut les permettre de grandir en Dieu. Ale nie wolno narzucać tego i robić z tego doktryny. Et on ne peut pas mettre ça à tout le monde et en faire une doctrine. Tu tego nie ma, ja to wiem, ale mówię jako przykład, podaję tą smutną sytuację. Ici, il n'y a pas ça, mais je donne ça comme un exemple. Że ciało Chrystusa może podzielone z tak błahych powodów. Que le corps de Christ peut être séparé par de petites choses. Bardzo smutny obraz. C'est une image très triste. I czy ludzie poznają, że Ojciec posłał Jezusa, a Jezus ich? Et est-ce que Gdy les takie gens vont zachowanie ma voir miejsce? que Dieu a envoyé son Fils à cause de ce genre de situation? Status rodzinny, majętność, Le, biedny i bogaty. le statut de la famille, les pauvres, les riches. Często można zauważyć zazdrość. Des fois, on peut voir la jalousie. Jeden ubolewa, że nie ma tego, co jego brat ma. Il y en a un qui se plaint qu'il n'a pas la même chose que son frère. Niech obaj się chlubią ze swojego stanu, jaki mają w Chrystusie. Que les deux soient en joie de ce qu'ils ont en Jésus-Christ. Jeden z bogactwa, a drugi z ubóstwa. Certains par la richesse et d'autres par la pauvreté. Niech bogaty pomoże biednemu, Que le riche puisse aider le pauvre, bo przecież jednym ciałem jesteśmy. parce qu'on est en un seul corps. I czy ręka ma powiedzieć do oka, nie potrzebuję Ciebie? Et est-ce que la main doit dire à l'œil que je n'ai pas besoin de toi? A na podstawie wersetu Joela 2,8 Et sur le verset de Joël 2:8, jeden drugiego nie ściśnie, obaj pójdą swoją drogą. aucun d'eux ne bouscule son voisin, chacun va droit devant soi. Ils foncent à travers les flèches sans éloigner les uns des autres. Powinna być zachowana zawsze Boża święta równowaga. Il devrait toujours y avoir l'égalité de Dieu, Żeby nie było podziałów pour qu'il n'y ait pas de séparation i żeby Bóg był ciągle uwielbiony w swoim ciele. et pour que Dieu puisse toujours être adoré dans son corps. Bo kwiaty są różne. Parce que les fleurs sont différentes. Inaczej pachną, Elles sentent différemment, inaczej wyglądają, elles sont différentes, ale wciąż są kwiatami. mais elles sont toujours des fleurs. I tak jest z Bożym Kościołem. Et c'est ainsi avec l'Église de Dieu. Mamy czasem różną muzykę, znaczy w innym wykonaniu na przykład. Des fois, on a des musiques différentes qui sont jouées d'une façon différente. Przebieg nabożeństwa może inaczej wyglądać. La façon de se dérouler, le culte se déroule d'une façon différente. I to nie podlega absolutnie pod obmowę, pod złe myśli, Et ça ne devrait pas passer par de mauvaises pensées. bo według gustu duchowego winniśmy dobierać sobie Boże miejsce, w jakim wzrastamy. Et par rapport au goût, on devrait choisir où on voudrait se faire grandir spirituellement. I musimy zawsze zachowywać ten fundament, Et on devrait toujours avoir ce fondement. jeśli wyznajemy Si on dit quelque chose, jedną miłość do Boga un amour envers Dieu i wszystkich rzeczy, które Jego są, et toutes les choses qui sont à lui, to owa jedność będzie zachowana. alors l'unité sera gardée. Darzyć pasją pracę w Chrystusie. Darzyć pasją pracę, którą wykonujemy dla Chrystusa. Donner la passion et le travail pour Christ. Ja się chlubię tym, co wy robicie. Obserwuję was na Facebooku. Je suis heureux de ce que vous faites. Je vous suis sur Facebook. Jest to wielkie dzieło i miłość, która z was się wylewa na tą ziemię, po której chodzicie. C'est un grand amour que vous mettez sur cette terre sur laquelle vous marchez. I mimo to, że my nie mamy udziału w tym samym, Et malgré que nous, on n'agit pas avec vous, choć czynimy podobnie, mais on fait quelque chose de semblable, to jesteśmy jedno. on est dans l'unité. Mamy jednego rodzica. On a un seul parent. Nasz ojciec jest naszym stwórcą, Notre Père est notre Créateur a my jego dziećmi. et nous sommes ses enfants. W Jezusie Chrystusie staliśmy się ciałem. En Jésus-Christ, on a été un corps. I czasem, gdy słyszę, gdy widzę jakieś spory, Et des fois, quand je vois des querelles, to mam chęć krzyknąć jak Mojżesz.
J'ai envie de crier comme Moïse. gdy widział, gdy był w Egipcie jeszcze wtedy C'était quand il est encore en Égypte. i spierali się Ils étaient en train de se Izraelici między disputer, sobą. les Israël entre eux. On mówi, ludzie, braćmi jesteście. Il a dit, vous êtes des frères. Ile razy trzeba było tak wśród nas powiedzieć? Combien de fois entre nous on a dû dire pareil? Co wy robicie? Wy braćmi jesteście. Qu'est-ce que vous faites? Vous êtes des frères. Nie wolno czynić grzechu On peut jeden pas przeciwko pécher drugiemu. l'un envers l'autre. Jest takie ostrzeżenie dla przewrotnych ludzi, którzy ranią ciało Chrystusa. Il y a une indication pour des personnes justement qui blessent le corps de Christ. Bóg mówi przez swoje słowo, Dieu parle à travers sa parole że kto niszczy Bożą świątynię, que celui qui détruit le royaume, tego la zniszczy sainteté de Bóg. Dieu, Dieu le détruit aussi. A psalmista mówi takie słowa, psalm 1, wiersz 5. Przeto nie ostoją się bezbożni na sądzie, ani grzesznicy w zgromadzeniu sprawiedliwych. Et dans le psaume 1, verset 5, on peut lire « C'est pourquoi au moment du jugement, ces gens-là ne sont pas acceptés. Quand ceux qui obéissent à Dieu se rassemblent, il n'y a pas de place pour les gens mauvais. Dlatego w sposób naturalny » C'est pour ça que par une chose naturelle, wypełnia się słowo. il y a la parole qui s'accomplit. Paweł też pisał, że po jego odejściu Paul aussi a écrit qu'après son départ, nawet spośród was powstaną wilki drapieżne i trzody nie oszczędzą. il y a des loups qui vont se lever et qui ne vont pas regarder le troupeau. I my jako zbór Et nous, en tant qu'Église, przeżywaliśmy takie chwile. on a justement vécu ce genre de situation. Ale bramy piekielne nie przemogą Mais Kościoła Chrystusa. les barrières de l'enfer ne vont pas atteindre le royaume de Christ. Coś, co bardzo rani Kościół Quelque chose qui blesse vraiment l'Église. i wiele osób uchybia w tym temacie, Et plein de gens sont dans ce thème. to przewrotny język. C'est la langue mauvaise. On jest jak strzała zatruta, C'est comme une flèche qui est empoisonnée, który jest śmiertelny w swym działaniu qui est mortelle dans sa pratique i wprowadza w ciało Chrystusa rozproszenie, rany. et qui met dans le corps de Christ des blessures. I chciałbym prosić Boga, żeby za pośrednictwem anioła Et j'aimerais demander à Dieu qu'il puisse envoyer ses anges, wziął węgiel z ołtarza qu'il puisse prendre le charbon de i wypalał l'otage, nam języki, de l'autel, et qu'il puisse tak jak brûler, zrobił to w przypadku swego proroka. qu'il puisse brûler nos langues comme il l'a fait par son prophète. Mówię o tym, bo jest to temat bardzo, bardzo powszechny Je parle de ça parce que c'est un thème très actuel. i niestety diabeł tam ma swoje działanie na Jest- dużym horyzoncie. Et malheureusement, le diable a son activité dans ça. Spotykałem ludzi, którzy są zazdrośni, że zbory są liczne. J'ai rencontré des gens qui sont jaloux parce que les églises sont nombreuses. On się źle czuje w dużym towarzystwie grona wielu braci i sióstr. Et il est mal à l'aise quand il y a beaucoup de frères et sœurs. To i w niebie będzie czuł się źle. Et alors il va aussi se sentir mal au ciel. Gdzie się wybierasz w ogóle? Où est-ce que tu vas? Tam jest tyle dusz, że nie sposób ich zliczyć. Là-bas, il y a tellement d'esprits qu'on ne peut même pas les compter. Prawdziwy chrześcijanin Un vrai chrétien, kocha swoich współbraci. il aime ses confrères. Jak zmierza w miejsce święte, gdzie Boży lud się zbiera, Quand il va vers le lieu saint où il y a les gens qui se jego duch réunissent, porusza się w środku son esprit se manifeste à l'intérieur. i zaświadcza wespół z Bożym Duchem, Et il agit avec les autres esprits. że braćmi jesteśmy. Et on est des frères. Tak jak ten werset, gdzie Duch Boży zaświadcza swoim duchem, że dzieckiem Boga jesteś. Comme Dieu dit dans son verset que tu es l'enfant de Dieu dans son esprit. Tak samo jest w przypadku braterstwa.
C'est la même chose quand on est des frères. Zachowanie jedności to dbanie o świętość. Garder l'unité, c'est de pouvoir faire attention à la sainteté. Pismo mówi, byśmy byli święci po trzykroć, jak Bóg jest święty. La parole dit soyez saints dans la Trinité comme Dieu l'est. W naszych uczynkach, pragnieniach, Dans myślach, dans nos façons de faire, dans nos pensées, uczuciach. dans nos sentiments. Musimy usunąć spośród nas On doit enlever parmi nous wszystko, co ma korzeń zła. tout ce qui a des racines mauvaises, Złe myśli o kimś, kogo nawet dobrze nie znamy. des mauvaises pensées sur quelqu'un qu'on ne connaît pas forcément. Napotkałem taką skrajność J'ai vu w Bożym domu. un secret dans le royaume de Dieu. Gdzie ktoś widzi wady człowieka, nie grzechy, wady, Quelqu'un qui voit les défauts de quelqu'un, niedoskonałość l'imperfection, i nazywa to grzechem. Taki reformator, wiesz, w kościele. et il appelle ça des péchés. Sam potrzebuje przebudzenia, Il a besoin lui-même d'un réveil, a o wszystkich innych ma te zdanie w sposób gorszący. et il a, par rapport aux autres, des mauvaises pensées. Bardzo smutny obraz C'est une image très triste takiego człowieka. d'une certaine personne. Pewien Boży mąż powiedział, Un homme de Dieu a dit, to był George Muller, c'était George Muller, że gdy patrzymy na brata i siostrę, que quand on regarde notre frère ou sœur, to wpierw mamy widzieć w nim to, co jest z Chrystusa, d'abord on doit voir en lui ce qui est de a Christ. potem ewentualnie inne rzeczy do tego, by mu pomóc w korekcie. Et après, éventuellement, voir le reste pour pouvoir l'aider. Napominać miłości, Lui dire, mais dans l'amour, by jeden baczył na drugiego, żeby nie było pośród nas serca, które by miało odpaść od Boga żywego. pour qu'on fasse attention chacun à l'autre pour qu'il n'y ait pas de cœur qui puisse partir de Christ. Potem list do Koryntian 10:16 mówi o jedności nas wszystkich, chrześcijan na całym globie ziemskim. 1 Koryntian 10:16-17. Kielich błogosławieństwa, który błogosławimy, czyż nie jest społecznością krwi Chrystusowej? Chleb, który łamiemy, czyż nie jest społecznością ciała Chrystusowego? Ponieważ jest jeden chleb, my, ilu nas jest, stanowimy jedno ciało. Wszyscy bowiem jesteśmy uczestnikami jednego chleba. My wszyscy, którzy na nowo się narodziliśmy, w sposób naturalny odczuwamy ze sobą jedność. Dans 1 Corinthiens 10, du verset 16 au 17, nous remercions Dieu pour la coupe de bénédiction quand nous la buvons. Est-ce que nous n'entrons pas en communion avec le sang du Christ? Quand nous mangeons le pain que nous partageons, est-ce que nous rentrons pas en communion avec le corps de Christ? Il y a un seul pain, alors tous ensemble, nous sommes un seul corps, parce que nous mangeons tous un seul pain. Gdy pozdrawiamy siebie, Quand on se salue, to w terminologii biblijnej pozdrowienie znaczy dans la terminologie biblique, to znaczy obopólna troska. c'est de pouvoir s'inquiéter les uns les autres. Gdy mówię, że pozdrawiamy was, Quand je dis je vous salue, to nie jest puste słowo, ce n'est pas une parole vide, ale tam jest zawarte uczucie, mais c'est un sentiment qui est Myśl. dedans, une pensée skierowana w waszą stronę, qui est conduite envers vous by Bóg błogosławił. pour que Dieu puisse vous bénir. To jest okazanie troski, C'est de montrer sa servitude, radości la joie z tego, że jesteśmy jedno. du fait qu'on est un. I chciałbym, żeby każdy z nas Et je voudrais que chacun de nous, indywidualnie, individuellement, przed Bogiem stojąc, en étant devant Dieu, czuł na sobie brzemię, puisse sentir sur lui to lekkie i przyjemne w Chrystusie, le fardeau qui est léger en Christ. by dbać o tą jedność, którą Bóg uczynił w Chrystusie. Et justement de faire attention à cette unité qui est en Jésus-Christ. Bo pewnego dnia staniemy przed naszym Stwórcą Parce qu'un jour, on va être devant notre i Créateur rozliczy nas Bóg et il va nous
z naszych uczynków. nous dire tout ce qu'on a fait, Jak dbaliśmy jeden o drugiego. comment on a fait attention l'un à l'autre. Gdy się skaleczę w palec, Quand je vais me faire mal au doigt, to moja głowa nie myśli, utniemy, będzie po sprawie. ma tête ne pense pas je vais le couper et ce sera Ona bon. pomyśli, jak go zabandażować, wyleczyć. Elle va penser comment me soigner. I tak winno się zachować ciało Chrystusa. Et c'est comme ça qu'on doit agir dans le corps de Christ. Gdy komuś się źle, ciężko, Quand quelqu'un a difficile, to czasami nieudolnie coś robimy, bo nie wiemy wszystkiego lub jesteśmy niedoskonali. des fois on fait quelque chose parce qu'on n'est pas parfait, Ale okazujemy współczucie, mais on montre notre bonté, wybaczamy sobie. on pardonne, Robimy to dla chwały Chrystusa. on fait ça pour la gloire de Christ. Bo wielkim smutkiem w niebie Parce que c'est une grande tristesse dans le ciel jest ciało podzielone. quand le corps est partagé. A to niesie z sobą konsekwencje Et ça apporte les conséquences. tego, że jesteśmy strasznym świadectwem dla naszych bliźnich. C'est que la conséquence, c'est qu'on ait un mauvais témoignage pour nos proches. Bo po jedności poznają, Parce que c'est par l'unité że nas Chrystus wysłał, qu'ils vont reconnaître que c'est Christ qui nous a envoyés. a wcześniej Ojciec Chrystusa. Et avant le Père de Christ. I w Jego miejsce Et en son nom, poselstwo sprawujemy. et à sa place, on fait son appel. I błagamy Boga, żeby świat się z Nim pojednał. Et on demande à Dieu pour que le monde puisse s'unir avec lui. Żeby ludzie przyszli do naszego Stwórcy, Zbawiciela. Pour que les gens puissent venir à notre Créateur. Ale pierw oni muszą w nas zobaczyć Jezusa. Mais avant tout, ils doivent voir en nous Jésus-Christ. W nas zobaczyć jedność. En nous voir l'unité. Żeby być świadectwem, Pour pouvoir être un témoignage. a nie sekciarstwem. Et pas le contraire. Spotkałem też sekty w swoim życiu. J'ai rencontré des sectes dans ma vie. Pseudochrześcijan, C'est des pseudo-chrétiens którzy uważali, że mają prawdę, a poza nimi nikt jej nie ma. qui pensaient avoir la vérité, mais autour de eux, il n'y a personne qui l'avait. A tam jest duch Jezabel. Et là-bas, il y a l'esprit Isabelle. Tworzy fałszywą, ale bardzo silną jedność. Il met une très grande unité, mais qui est fausse. Ale nie jest ona z Chrystusa. Elle ne vient pas de Christ. Nie jest Ducha Świętego. Elle vient pas de l'Esprit Saint. I tylko prawdziwie wierzący Et seulement des vrais croyants stanowią ciało Chrystusa. qui sont dans le corps de Christ I niech nas będzie jak najwięcej. et qu'on soit le plus nombreux Dla Bożej chwały pour la gloire de Dieu i wspólnego zbudowania. et pour la construction ensemble. Miłujemy was On vous aime miłością niezniszczalną, avec un amour qui est indestructible bo to z Boga jest. parce que c'est de Dieu. A to się z Boga zrodziło. Et ce qui est créé par Dieu Musi trwać wiecznie. doit être pour l'éternité. I moje pragnienie jest, Et mon désir by to spotkanie nas tu zebranych est que cette rencontre ici, było czymś owocnym. que ce soit quelque chose qui va donner un fruit, Byśmy modlili się o siebie. pour qu'on puisse prier l'un pour l'autre. O ile to możliwe, spotykali się z sobą. Et si c'est possible, de pouvoir se réunir Robili dzieło dla naszego Pana et pour pouvoir faire quelque chose pour notre Père i pokazywali temu światu, et montrer à ce monde że jesteśmy zrodzeni z Ducha Świętego. qu'on est né par l'Esprit, Że my ciałem jesteśmy naszego Pana. qu'on est le corps de notre Père. I bez względu na to, co nam świat będzie zarzucał, Et peu importe ce que le monde va nous mettre dessus, to powiemy jak Jozue on va dire comme Josué, w swoim ostatnim przesłaniu przed śmiercią. par par sa dernière parole avant sa mort. On powiedział, że choćby nikt nie chciał Bogu służyć w taki sposób poprawny, Il a dit que même s'il n'y a rien qui voudrait servir à Dieu, to on i jego dom będą służyć Panu. alors il a dit que lui et sa maison vont servir Dieu. A my powiemy, choćby nikt nie chciał być jedno w Chrystusie, Et nous, on va dire que même si personne ne voudrait être en unité dans Christ, to my będziemy. alors nous, on le sera. Trzymać się zbawiennej nauki Jezusa. On devra se tenir de l'enseignement de Christ Żyć i głosić pełną Ewangelię. et partager la pleine évangile, Dbać o świętość, faire attention à la sainteté, miłość, à l'amour, by żyć w prawdzie de vivre dans la vérité i wzajemnym błogosławieństwie. et dans la bénédiction mutuelle.
Niech łaska Jezusa Chrystusa, que la grâce de Jésus-Christ, miłość Ducha Świętego, que l'amour du Saint-Esprit, wola Ojca que la volonté de notre Père i zachowanie jedności et de garder l'unité będzie z nami wszystkimi. soit avec nous tous. Amen. Amen. Dziękuję. Kochani, możemy podziękować naszemu bratu. On voudrait remercier notre frère. Dziękujemy bracie Adrianie. On te remercie, Adrien. Myślę, że niezależnie od miejsca, w jakim się znajdujemy, Je pense que peu importe dans l'endroit où on se situe, nieważne w jakim kraju żyjemy, peu importe dans le pays dans lequel on vit, ważne jest to, żeśmy stali w jedności, ce qui est important, c'est d'être dans l'unité, byli w jedności, qu'on soit dans byli l'unité, jednością qu'on soit l'unité, i dokładali wszelkich starań, et pour qu'on puisse mettre toute force aby budować pour jedność. pouvoir construire l'unité. Bo jedność Car l'unité jest fundamentem zdrowego i solidnego budowania est une fondation saine et solide d'une construction, państwa, małżeństwa, d'un état, d'un couple, rodziny, d'une famille, drużyny d'une équipe i kościoła. et d'une église. Twoja decyzja sprawi, że może stać się częścią budowy, Ta décision peut faire que tu deviendras une partie de celle-ci. bo w jedności Car dans l'unité, mamy wpływ na zmianę rzeczywistości. nous avons l'influence de changer la réalité. A więc ty i ja, Alors toi et moi, gdy staniemy dzisiaj w jedności, quand on va être aujourd'hui dans l'unité, to z Bożym błogosławieństwem alors avec la bénédiction de Dieu, możemy mieć wpływ na rzeczywistość. on peut avoir l'influence de changer la Na réalité. to, co otacza dzisiaj nas. Avoir l'influence de ce qui est A autour więc de nous. jedność z Bogiem Donc l'unité avec Dieu sprawia, fait en sorte że nasze życie ma wpływ na to, co się dzieje. que notre vie a l'influence sur ce Ale qui se kiedy passe. jesteśmy rozbici, nie mamy tej jedności z Bogiem, Mais quand on est détruit et qu'on n'a pas cette unité avec Dieu, to, co jest wokół nas, alors ce qui est autour de nous zaczyna mieć wpływ na nasze życie. commence à avoir l'influence sur notre vie. Dzisiaj brat Adrian poruszył kwestię Aujourd'hui, le frère Adrien a parlé i całkowicie mogę się z Tobą zgodzić i chcę się zgodzić, sur quelque chose que j'aimerais être d'accord avec ça. że wszystkie kościoły, jako ludzie, jesteśmy wystawieni na pewne pokusy. Que toutes les églises, en tant que personne, on est tentés. I to jest prawda, że z naszych ust Et que c'est vrai que par nos lèvres, może wyjść słowo życia lub słowo śmierci. il peut y avoir la parole de la vie, soit la parole de la mort. Ale to Ty i ja decydujesz, co wychodzi z naszych ust. Mais c'est toi et moi qui décidons de ce qui sort de nos lèvres. I po wysłuchaniu dzisiejszego kazania, Et après avoir aujourd'hui écouté na cette koniec Adrian mówił, prédication, będziemy się modlić. Tak, będziemy modlić się. Adrien a dit qu'on va prier I et c'est ce qu'on chciałbym va faire. zachęcić Ciebie. Et j'aimerais t'encourager. Chciałem poprosić grupę uwielbienia też, aby przyszła do J'aimerais aussi przodu. que le groupe d'évangile puisse venir. Będziemy mieć taki czas modlitwy. On pourra avoir un temps de prière. Może dzisiaj jesteś w takim miejscu, gdzie zdałeś sobie sprawę, że może nie jesteś tą częścią tej budowy. Aujourd'hui, peut-être tu t'es rendu compte que tu ne fais pas partie de cette construction. Że może dzieje się coś takiego, że chciałbyś, Il se passe peut-être quelque chose que tu voudrais, ale nie jesteś jeszcze częścią. Może jesteś obserwatorem. mais tu n'es pas encore une partie, tu es juste un observateur. Może dzisiaj jesteś w miejscu, gdzie Twoje życie, Aujourd'hui, peut-être tu es dans un lieu où ta vie, Twoja postawa, ta façon a d'être, może Twój język, ou bien ta langue, zamiast budować, au lieu de construire, to rujnuje. elle détruit. Zamiast pomagać, Au lieu d'aider, to rozwala. elle détruit. Ja nie wiem dzisiaj, w jakim miejscu jesteś, Je ne sais pas dans quel lieu tu es aujourd'hui, ale myślę, że każdy z nas może stanąć szczerze przed Bogiem mais je pense que chacun de nous peut venir sincèrement devant Dieu i powiedzieć słowa: Panie, sprawdzaj mnie, et dire Seigneur, regarde-moi, zmieniaj mnie change-moi i dodaj mi siły. et donne-moi de la force. Wiecie, bo być częścią drużyny, Car faire partie d'une équipe, być częścią Kościoła, faire partie d'une église, to znaczy zapłacić cenę. c'est de payer le prix. A więc to jest wielki koszt Donc c'est un grand naszego prix, życia, czasu. le prix de notre temps, de notre vie. I tak jak właśnie tutaj brat Adrian powiedział, robimy rzeczy, obserwujemy, Et comme notre frère Adrien a dit, on fait des choses, robimy on podobne regarde, rzeczy, które wy robicie, obserwujemy was. on fait les mêmes choses que vous faites parce qu'on vous suit. Kościele, to jest prawda, że czasami wymaga wiele wysiłku, tak? L'Église. Zrobić coś, co robimy. Ça
sachez que ça demande beaucoup d'efforts de faire quelque chose. Ale ostatnio zdałem sobie sprawę, wiele razy o tym mówimy, w jedności jesteśmy w stanie osiągnąć o wiele więcej. Et je me suis dit la dernière fois que dans l'unité, on peut avoir beaucoup plus. Mała garstka ludzi Un petit groupe w de gens jedności dans l'unité zewangelizowała świat. a évangélisé le Wiecie monde. dlaczego? Bo stali jedno. Car ils étaient dans l'unité. Ufali sobie nawzajem. Ils faisaient confiance l'un à l'autre. Rozmawiali ze Ils sobą. parlaient l'un à l'autre. Mieli relacje ze sobą. Ils avaient des relations ensemble. Twarzą w twarz. La face à Nie face, za plecami. pas derrière le dos. Taką relację Bóg błogosławi. C'est une relation ainsi que Dieu bénit. I Bóg będzie zawsze błogosławić. Et Dieu bénira toujours. Więc powstaniemy, kochani. Donc Proszę, on peut se powstańmy. lever. Pomodlimy się. On va prier Wspólnie razem. tous ensemble. Bóg widzi, Bóg zna, Bóg widzi Twoje i moje serce. Dieu voit et il connaît nos cœurs. Dlatego, Panie, my dzisiaj chcemy stawać przed Tobą. Seigneur, on voudrait être devant toi aujourd'hui. Chcemy prosić Cię, Duchu Święty, abyś pokazywał nam to, w jakim miejscu dzisiaj się znajdujemy. Saint-Esprit, montre-nous dans quel endroit on se trouve aujourd'hui. W jakim miejscu dzisiaj znajduję się ja. Dans quel lieu je me trouve moi. Jaką postawę dzisiaj mam. Quelle attitude j'ai aujourd'hui. Ile dzisiaj jestem w stanie włożyć, dać. Combien j'ai aujourd'hui l'occasion de mettre. Ile dzisiaj wkładam Combien je mets w aujourd'hui jedność. dans l'unité. Pokazuj nam to, Duchu Święty. Saint-Esprit, montre-nous cela. Pokazuj nam, w jakim miejscu się znajdujemy. Montre-nous dans quel lieu on se trouve. I wiecie, jest taka pieśń, Et vous savez, il y a un chant która mówi: qui dit nie patrz wstecz. ne regarde pas en arrière. Nie patrz wstecz, dlatego że życie jest krótkie. Ne regarde pas en arrière car la vie est courte. Życie bardzo szybko mija. Et la vie passe très rapidement. Wiecie, kiedy patrzymy wstecz, Quand on regarde en arrière, nie jesteśmy w stanie iść do przodu. on ne peut pas avancer. I my jako grupa chcemy zaśpiewać tą piosenkę. Et en tant que groupe, on Razem z wami. aimerait chanter cette chanson avec vous. Jeśli ktoś dzisiaj na tym miejscu Si quelqu'un aujourd'hui sur ce lieu będzie potrzebować modlitwy, a besoin d'une prière, to jest brat Adrian, są starsi zboru, Ja le- Marcin, il y a le frère Adrien, il y a les którzy są leaders de tutaj z przodu, l'église oni chcą was wesprzeć w modlitwie. et ils veulent vous encourager dans la prière. Jeśli dzisiaj w twoim życiu jest dziedzina właśnie, która kuleje w tej jedności, Et aujourd'hui, s'il y a un thème dans ta vie qui a de la difficulté dans l'unité, to zrób krok wiary. alors fais un pas de foi, Wyjdź do przodu. viens devant Bóg widzi et Dieu voit i Bóg odpowiada. et Dieu répond. Amen. Amen. I to, kochani, jest piękne, Et c'est ce qui est beau, że wspólnie razem que tous ensemble, mogliśmy spędzić ten czas dzisiejszego wieczoru, on a pu partager ce temps ce soir, aby oddać Bogu należną cześć i chwałę, qu'on a pu rendre la gloire à Dieu, bo On jest święty. car il est saint. Święty Bóg nas tu dzisiaj połączył. Le Saint Dieu nous a réunis aujourd'hui. Kochani, chcę wam podziękować, że dzisiaj tutaj mieliście pragnienie być. J'aimerais vous remercier aujourd'hui que vous avez l'envie d'être ici aujourd'hui, Że wspólnie razem mogliśmy spędzić ten czas. qu'on a pu partager ce temps ensemble. Dziękuję bratu Ardianowi za słowa zachęty. Je remercie le frère Adrien pour la parole qu'il a partagée. Dziękuję wam wszystkim, że dzisiaj przybyliście na to miejsce. Je vous remercie tous que vous étiez là aujourd'hui. Kochani, pragnę was zaprosić do naszej kafejki, J'aimerais vous inviter dans le café abyśmy wspólnie spędzili jeszcze parę minut ze sobą. pour que nous puissions partager encore quelques minutes ensemble. Dziękuję wam, kochani. Je vous remercie. Niech Bóg wam błogosławi. Que Dieu vous bénisse, Niech Bóg was strzeże que Dieu vous guide i bezpiecznie wracajcie do swoich domów.